Kmal ungil el tia el sils el mei er a kemiu el kuk sebechemiu el tune in el mei er tia el program er a Kausisechakl er chelecha el sils. E a uchei er a ki bo molemolem e ak di soak el omeklatk er a rechad er a Belau el uase sel tekingel a UN Day, se ngera el mo er ngii er a Kuabes. Mo er ngii er a Kuabes er a Olechotel Belau. Olechotel Belau Fair. A mo er ngii er a Kuabes er a Ngaraard. A Ngaraard er chelecha el mei el 24 el kebesengil a buil. Ng kora di ta er a klou el ungil tekoi me ak soak el melisiich er a uchei er a ki bo memuchel. E ungil el tia el sils el mei er kemiu e tia el program el chelebangel er ngii a Kausisechakl. Ng betok a subject el ki bla bo mtouch er ngii a rechad er a Kausisechakl, e tokubets a Mister Wilter er ngii a di olengeseu er kemam er a uldasu. E dirrek el obengkemam a ikel publisher er a Tia Belau, Moses Uludong, me a Kambes, ngii a co-host er tia el program. A ta er a, ak di soak el kora uase a ta er a kmal uchul me ng a Kausisechakl a bek el sandei el mei er tiang e olecholt a uldesuam el kirel a betok el tekoi er a beluu er a Belau, aki oumera el uase de blechoel a cheldecheduch e kede kausisechakl er a kmal ungil tekoi el mo sebeched el kudmeklii a beluu er a Belau el mo ungil beluu er a ta er a klebesei. Me ng di soak el nguu tia el techall e mereng a suliu el mo sebechiu el tune in el mei er chelechang. Chelechang kuk beches el sandei me aki kuk mo olsiseb a uldesuam el kirel a beches el uldasu. Me kot e knguu a olkiung el odersii el kora Kambes. Me kuk ngar er ngii a kuk soam el dilii er chelecha el ta el sandei e mderii e dolemolem. Saul e, kora Idung e, kau kora mle start er kora ngar er a positive el views er a OBF. E klou el lolecha er a ungil chais el a doltirakl er a announcement er a PUC e ng, I mean, kmal so, for so many months, over a year, sel dorael el mo er a Ngemelachel. A remerael el mo, me a merael el mei el mo ketitech er a di bita el side er a rael, e merael el mo el ng sel bla el trench er ngii el one er a bita el rael a delluchel, e a rechad a avoid er ngii el metemall a mlirir, me a lechub e ng mo dechudech a mlirir me te mei er tia el bita. Announcement a uase ng sel eru el system el start a omengesuar el omuchel er sel rael el mo ngmasech er a ked er a Malakal. Tia el mo er sel, aike el sers el ngar er sel bab. E te mo start el ngar er ngii, a ureor a di melemolem el di melekoi sel kirel ungil chais. Di a dirrek el di soak el di mo ouchais er ngii a uase, ng dirrek el ngar er ngii a announcement er a PUC. El se er a last week me a chelecha el week. E a kuchais er ngii el ng dirrek el kora mo omechas a rengud el ng, a rengud ng kora mla mo merekrek a ureor er tia el se er a trench er tia el main road er Oreor. E te mlo lei er sel baeb er a sewer line. E chelechang ng ngar er ngii a repair. Me ng diak kudengei el uase ngera me tia dirk beches el dirk el ngiluu el mo kisiu e nguu el mo dokedekii me ng medechel el ngar er a chelsel a chutem. E chelechang te uase ng ngar er ngii, mo er ngii a problem er a traffic, e chelechang te mo mengiis er a bita er a medal a MJ el mo repair er tia el beches el baeb er a sewer el dirk el ngiluu el mo mekudusii er a chelsel tiang. That's one. A number two, ng dirrek el ngar er ngii a announcement er a, osisiu el announcement er a PUC el dirrek el uase sel medal a KR Hardware a dirrek el ngar er ngii a bo longiis er ngii, le ng dirrek el mo er ngii a repair work er ngii tia el. Me a ker a uasei, tia el kora kmal beches el klalo a rengud, te mla rullii er a, te mla trench er ngii e mla lei er a beches el baeb. E le kede kuk ngar er a ta er a section er ngii el meruul er ngii el mo lobech me ng final. E ng di tia, a rengud ng mla mo merek a lechub e ng dirk ngar er ngii a repair er ngii, me ng diak kudengei el uase tiang ngera, kede repair a ngera. Sei kid a kora di soak el di kulouchais er ngii. Ng kora mechas a rengud er ngii. Le ng ke mla bes a ikel tekingem er ngike el rubak el uase te mengiis a babaras el ralm me mlubs er ngii. Ng mle terrekakl a ureor er a rekot el omuchel. Ng di a kuker sel ak dirrek el di mla dulii el uase tiang a ng kora di uchelel e kora betok a rektel tiang. Tiang a kede mle loan a ngar er a almost $30 million er a ADB el me meruul. E me sel bo denguu el me de invest er a uaisei kid el klungel a udoud e dirk de beches, le beches el betok a telemellel e ng ua de, kede di start e mla lose er tia el investment. Ng diak. Ngak a kuk mla remenges a rebebil er a senator sel melekoi el uasei, ng diak bo de pay sel loan el di merek mo bo loureor er tia el tekoi. Me ng ta er a ikel tekoi el diak dodengei el uasei, kele kuk di el ua ika el bebil er a omelekoi el di dedelii, me kede mengiil er ngii el mo el mong e kuk mo diak e telmid a rechad. Ng diak, ngak a renguk a decheduch el uaisei. Le kid a dimlak loba tia el udoud el mei el dermei er ngii er a omorekoled. Tia el blo dekaungeroel el chimo el beluu el uase kede mo lmeng a udoud e kudmeklii tia. Me sel lomuchel a omengiis er sel bab el mo tuobed er a Ngemelachel. E te ngar er ngii a rechad er a government el mle kirir el chelebangel er ngii, kede mengiis er ngii me ng kedmokl er ngii. Le lsekum ng diak mistake er a tekoi er a ureor, e se er a bo lemerek a phase 1, e te chad er a government a mle certify er ngii tirke el chad el ulungerachel er tia el ureor a ngmai a ududir. Ng diak el sebeched el oltelechakl er a kmo ng techang. Me a lsekum te chedecheduch el uasei ng diak kim harau, te diak el harau er sel last el payment. Le ikang a phase 1, phase 2, phase 3, a locha mle mekedmokl e mla ngmai a cheral. E ngak a bai ksimbai er ngii a rechad el ulureor er ngii te ngar er ker. E a kumes er a, me a information el kulab, e a udoud el dousbech el mengedmokl er tiang a locha udoud er a compact. Ng locha ngar er ngii aika kid el compact fund el mera el ngar er ngii el uasei kede olab el mo mengesuart er tiang, ng di ng dikea el mechesuart le ng kede kuk mo di osuertii a ngii a uasei ng mo er ngii a back er a belngel a rael el mo. A uchul me te locha mengetii a ike, ng di a information el mei er ngak a kambes a se ng eight el problem. Eight. Er a delongelel a Koror State House of Chiefs me a medal a chii. A ngar er ngii a kleai el lebo longitituk a. Me ng kora di rrau a renguk er isei le ng. Ng diak, ngak a kora klou a renguk el tirke el uchul e kambes. Klou a renguk. O, ia. Klou a renguk el ng omelekoi a mle uasei tia el rael a kirel mla mechesuart el mo ungil er uchei er a lebo er ngii sel Ocean Conference a ngar. Me ng, let's hope el uasei ng mo merek. Le ng mera el kora mekngit a rechad el mei er a beluu er a, el mei er a rechad er a beluu el uaisei. A rechad a di le suart a rael el rechad e ungil er a suel. Di sei kid, e le tia a uchul kede merekong, se e le kede rullii e merekong e mo nguu a beches el suart el nguu el sumechir me a ebul. E ng di tia dirk sesmech er a eungel. Uaisei. Me ng diak el sebeched el mo ungil e ng kede mle expect el uasei a bo lemerek a ureor, e ng mo kemanget el taem el diak dongiis, e diak dongerad er ngii, e kuk mo er sel, kede nguu sel blechesul. E a uriul er isei e kede, you know, me a sei a kede repair er ngii. A kumdasu e sel kot el ungil el teletelel a ureor el milkedmokl er a beluu er a Belau a compact road. Me a 10 el rak, se ng diak mistake, ng mle ngelakl er a 10 el rak. E kmal di ders telkib a telemall er ngii. Ng diak, se dimlak lak a problem er ngii, ng mla er ngii, e ng di a rechad el mle handle er a ureor a mle meduch er a ikel procedure me se er a bo lemerek, e tirke el chad er a Korea a sue er a remi court, e a lebo er a court, e a rechad er a kerrekeriil a kmo se ng diak, ko bai kemiu a kirir el pay another 50 million el mo er tirka el chad er a Merikel, e ng dimlak bo mongil. E ng di project se er a bo lemerek, e ng di mle ua el mo kongko sel bita er ngii e sa. E ngii tia kid er a lungil me kede ousbech er ngii el rokui el me lmuut er chelechang. Oi, tia me a, tia el rael er Oreor a lechilsuertii a Governor Yositaka er se er a le Governor er Oreor. E tia kid er a bo dongetkat er ngii el me lmuut er chelechang me a se ak simbai er ngii. Kede mo di osuertii el mo er a 2020, e a 2021 e kuk mo er ngii a backhoe. Tia. Ng di mle sei kid a kora di mle soak el Ng ngar er ngii a kora soam el mo kmo Ngirmang er a, ko kora kmal betok a bla mo tobed el tekoi er a simbung el kam kora ochotii a chimo el kirel. Diak, a kmal telkib e mla bal a renguk er a betok el tekoi el ngar er ngii er a Belau, te kuk ngii aika el merekong el mo merek el tela el Sunday. Me ak kora dengchokl er tia el uase ngera kora sebechek el kuk mo tebedii, kora mo ungil tekoi el sebechel a rechad el mo orrenges e, me chelecha tia kid a chimo er a tekoi el ng ungil tekoi el tirke el chad el mlo er a omerael me a omilil a mlo ungil a rengrir, me tirke el chedil el omes er tir er a ngebard a mlo ungil a rengrir. Engdi chelecha e er a beluu, tia kid sel taem er a rak er a Belau el temel omilil. Me kede ulemuchel er se er a kot el kebesengil a buil, ng kmeed el ta el buil el doilil, e oldeu a rengud el kirel a kldokuriits er kid. E dimlak el enough er se er a ongeru el ureor er a kot el kebesengil. Me kede mlo er a Guam, me kede oldeu a rengud el obengterir a rechad er a Guam er a ta el sandei er a uriul, e dirrek el mlo er a Saipan. Me kede obengterir a rechad el oldeu a rengud, le ng kired el oldeu a rengud er ngii, le ng ungil klebesei, kede mla mo ileakl el 25 el rak. Ng di ng locha kuk kired el omes sel ikel usbechel a udoud el tilobed a locha kired el kongei el uase ng uldir korek. Telemall. E chelechang e orrengesek a uase a beluu er Oreor a kuk 20 el kebesengil a buil. Er chelecha el buil e tir a kuk mo merdekekl e moldeu a rengrir el kirel a sils er a constitution er tir. E a kuk ta el sandei er a uriul e te kuk mo er a Guam. Tir me a rechad er Oreor er a Guam, e a kuk mo er a Saipan. E merekong e a kuk sei kid el taem, e a 25 el kebesengil a buil, e kid a kuk mechar a OBF. UN Day me a OBF el kuk bo doldeu a rengud. E diak di bo lemerek sei. E a uchelel a ongeteruich me a ta el buil, E tir a kuk mo ta el suk tirke el okeim, te dart el chad er a kabelment er a Belau me a rechad er aika el state el kuk mo er a Huriping el mo milil er tia el omilil el bla longeklii el uaseng APAF. El mo mesuub el uasei kede mekerang e invest a millions of dollars er a beluu er a Merikel. Me ng sei kid e merekong e a kuk uriul sei kid e ng diak el bo el tela el klebesei, e ng kuk mo er ngii a Thanksgiving, me sel kuk family holiday. E kuk mo merek sei kid el telkib me mocha Christmas, me kede mo soiseb er ngii, e kuk mocha obes el rak. Me ng kid a rechad a kired el oldeu a rengud, e melamech a rengud, e ureor, e kuk kired el exercise. Ng di kumdasu e kede kired el kuk mo ungil el omes el uasei a 25 el rak el debeluu, el ileakl di kid el orrurt a beluad, e ng mla mo kired el medengei el uaseng a ududed el ngar er ngii el doltobed el mo kirel a urered me a ngerecheled me a klengar er kid me a omilil er kid. A locha kired el omes el mesebech. Le ngar er ngii sel tekoi er a Belau el uaseng kede mengereomel. Kid a rechad er a Belau a ta er a uchul me kede mesisiich el chad er tia el beluu er a beluulechad a sei kid el omengereomel. Me sel telkib el omes er a kuk klengar er kid, ng kuk diak desal mo uldirk. E a iosang er kid e er a idung er se, diak ko se ke mlo, se a kot el Congress, a kumes er a record, e ng 11 million a mle iosang er a Belau. E kemam a rechad er a Olbiil er a Kelulau a mle 15,000 a ududam er a ta el rak, e a president a mle 25 el, 25,000, 25 el telael. Chelecha el sils, e kid a budget er kid a ngar er a 100 el million. E a president er kid a mesuk 95 el telael, 95 el telael, me a judge er kid a mla dirk mesuk a kmeed er sei kid. Me a rechad er a Congress a mesuk a 50 el telael, me a udoud er a committee er tir me a mlirir a ngar er a 40 el telael. Me a klou a ududed. Me ng sei kid er chelechang a locha kired el kuk omes er ngii el uasei kede mla mo meklou el chad, mla mo 25 a rekid el beluu, me kuk omes er ngii el uasei kede mekerang e kuk mo mesebech er tia el teletael e ng a kumes er ngii e ng uldirkorek, e mla mo er a point er a sel delengerenger. E a rechad er a Ruk a uasei ng fitikobo. Ng mo dmak a delengerenger me a klebelung, e ng mo sei dengar er ngii. Me tiang a mla imis. Me alta ng kora bo momdasu el uasei kuk mo er sei a Ngirmang me a Rubak Ioel, me te kuk mla mo start el di melubech er a beluu, e ng di kemam a mla mo meklou el chad, a 90 me a 40 er kemam, me ng a sils er kemam a mera el mei, me aki locha metung er a chelsel a 2 e 3 el rak. Ng di dirk el diak el somam el mo er a debuul, le kemiu a bo mo ongiis a, kemiu a grandchildren er kemam a bo mo locha a debelam el dua se, kemiu ngera me kom dimlak bedmeklii tia el beluu, kom chered tia el bilsenged me ng mla ngmasech er a meched. Me ng ak di sel kumklatk er ngii a ko se kemam a chad er a news a ki mo telechakl er chelechang, le ki omes a news er a bek el sils, ak dirrek el melekoi er tirka el sechelik. Kid a soad el omes tia el beluu el ungil. Ng diak a soad el di oltobed er a chisir a rechad el mla ruchor a udoud, me a rengar er a bab el chad el mla tomall a llach, me a tirka el chad a mekngit el kal meruul er a, meleseb er a mlil a rebulis, a medal a blil a bulis, me kid el sel domes e ng bo mekngit a rengud. Ng di diak a chelduchulel e ng kirel tuobed. Ng ngar er ngii a lemeltiu a rechad er a Belau el mo medengei el uasei ngera ngar er ngii tia el belumiu er a mekngit me a ungil el tekoi. Ng di sei kid a kuk kora mle soak el otebedii, ng ngar er ngii a kmal betok el ngar tiang. Ng di sei kid a mle soak el kora di nguu el metichir a ulaol el kirel tia kid el subject, le kulerrenges er a press release er a president er a chelecha el Sunday. E ng mla er a radio show er ngii. E ouchais el uasei a Belau a mla mo high end. Ng mla mo diak duldak er a ikel mechebuul beluu, kede mla mo uldak er a ikel ungil besul beluu. Ak kora orrenges er ngii, orrenges er kau, me a uchul me kede di milil, kid a mla mo ungil besud. Doltirakl er a president, ng uasei kid a mla chengelakl er tirke el mechebuul beluu, kid a ungil besud el beluu. Kede ta er tirke el, kede high end society. High income. High income, kede high income society. Se ng ngera kora belkul sel tekoi a chudelei Wilter? A belkul a tia kid, ng kmal ungil ke mla ask er tiang le a bo lebetok a udoud el mo suk, e ng diak el belkul a mle uasei ng ungil besum er a delengcheklem, e ungil a rengum. Me ngka el kuk ta er a rubak a Moses a kmo el uasei, kid a kuk kmal mla mo imis el oldeu a rengum. Me ng sebechem el oldeu a rengum e ng di a debo er a blim me a lechub e ng delengcheklem e ng diak el satisfied er ngii. Sei kid a kumdasu e ng klou a belkul tekoi me a lmuut el tang el kired el mo medengelii. A lmuut el tang a kired el omdasu el uasei, kid ng tirka el udoud el dongoit, domekdubech. Excuse me, a dak di olekit el ua ikel molekoi. Me a kuk di nguu el mo er sei, merekong e uriul. Ng diak, me ak meskemiu a kid el ochur. Me le bo er ngak a Kambes. Kambes. Tia el tekoi er a compact. A bek el rak el lebeskid a 19 million. Average er a 15 plus 3, me ng ngar er a 18 million. Federal money el mo er a hospital, me a skuul, me a ngar er a 15 million. A stimulus a ngar er a 10 million. Kom kora ochotii er ngak a kerrekerngel. Le kureng sel president e ng dilu el uasei economy er a Belau a mla mo ungil. Mla mo sebeched el chad er kid el mengal lobekid. Me a dotobed a ikei. E ngera kerrekerngel Belau? Kid a kumdasu e kid a locha local revenue er kid a locha ngar er a 60, a locha mla hit er a 60 million. Sel domes a sel mla. Ngar er a 60 million. E tia el dirk mle pass er a budget el 95.9, 96 million. Ng uasei, ulekum kede di otobed a ikel 60 million, e kede ousbech er a 36 million. Me sei kid el ngar er a kired el ngar er ngii a udoud er a compact me a federal grant el umer sei kid el. Ng uaisei el kureng sel president e ng, ak di meskau tia kid. Ng uaisei kid er a ikel tilomel el tekoi. Tia el shipping registry. I see. A ta er a tilemir. Me a corporate Corporate registry me kede ta er a tilemir. Me ng aike el tilom, ngera kede miled. Aside er aika kid el compact funds me aika el di, aika el dolengit el udoud me aika el grants el mer kid. A kerrekernged a mle tekoi er a omenged. E kede mla, a next year kede di liter. Ngera kora kerrekerngel Belau el ulekum er a tekoi me a Merikel a bo dechedecheduch e ng kmo er kid el uase, ng diak, sel mle iaksok er kemam el eko er kemiu el uase ng mo di kemiu el mengedereder er kemiu el omiaos a di mer tia merekong, e ng sebeched el survive. E le kid a mera er ngii tia el chelebangel er a cheldecheduch er a compact. Tirka el kumdasu a direction er chelechang a uasei, sei kid el offer er a Merikel a bo de take er ngii. Whether ng tia el administration, next administration, ng di sei a direction el uasei kede mo mengedecheduch. Ng di soak el mo mesang a sel mei er a analysis, a soak el mo mesang a uasei, ng di kuk se tia mo part er a analysis a uasei. Because e kid a moktek, a kumerang el uasei a moktek er tia el udoud er a compact a mo ngosukid el mo sebeched el di, ng kora di mle support er kid el mo mesisiich. Ng di ua ika el training wheels er a rak. Ka ng 3 o el mo mesisiich, me ke ngubetii, e merekong e di kau. A term er ngii a seed money. Sei kid. Tane. O, me chelechang ng soak el mesa el uasei, el chelecha el bla el de negotiate er tia el ongerung el financial provision er a compact. Ongerung, ongerei. Where, how far are we? Er sei kid el ngii a kora mle urunguled el uasei, ng mla mo sebeched el mo ileakl. Le tia kid. A lsekum ng 60 million a local revenue er kid. E aike el rest el dolab el mei me mechelechel er ngii, aika kid el udoud er a Taiwan, me a ngerang, aika. Me ng bo el uasei, ng kmal dirk cheroid, kede dirk cheroid er sel, se a delongelel a 60 million me a 100 million a kmal dirk cheroid a umer er ngii. Me ng soak el mo mesa el uasei, kid a locha di lochotelekung. Me tia el ng diak a choice er kid el bo dongedecheduch er a Merikel. E kede locha mechitechut a standing er kid el ng kede ousbech er a Merikel el mei el omecheluch el umer er sei kid el kid a mla mekeruul a kabelment er kid me a beluad el mo maintain er sel standard of living el kid a mla mo osiik er ngii er a, me ak uasei me tiang a, me sei kid a kumes er ngii. Ngera osengem e Mister? Ng diak, mla touch er ngii a Kambes. Kid a sei kid el dolekoi er ngii, ngar er ngii a kuk tekoi er a English el dirrek el ousbech er ngii a Kambes el uasei, you live within your means. Kid a mla mo chengelakl er isei. Me chelechang a mla mo diak dongedecheduch, sel debo er a within our means e ng diak el sebechel. Me isei le, ng diak a production er a Belau, export, ng minerals er kid, ng ngera el warrant er a 100 million el budget. We have to fill it up with somebody's money. Me a ulak melekoi el uasei, kid a ngera policy er kid. Intention er kid el mo omelemolem el ousbech er a chibengel a ta er a beluu in order to survive. Le ng diak a kora omeruul el uasei dokerang. El a ikel udoud el ngar er a government a diak el kldmokl el uasei ng mo produce a revenue. Ng diak, ng kmal di consumption. Ng di mo er a keled me a dengki er kid me a mo er a ukeruul er kid me a ngerang. Ng diak a mo er a investment el kuk omechell a bebil er a udoud me bo lolengeseu er tia el tekoi er a economy. Even a keled el diokang me a kuk el kired el omekeroul, me kede mla mo chetid el omekeroul. You know, I mean, diak doruul. Diak, me a le kuchais el uasei tirka el molekoi er ngii a diak el merang. Kemam a rua Idung a omekeroul a kelam er chelecha el sils. E a le kuchais e tia ungil chais e kemiu el rubak. Ak mlo blil a Surangel er a kesus. Oi. Ak bong sel vegetable area a ua tia el chad el soal mo er ngii a uriot er a chelsel. E tiang medengei el mo eru el sandei el diak a vegetable er a Belau. El ko ng diak el mle stock er a Guam me a Saipan e ng eolt a uchul. Tia el Belau a eru el sandei el diak a vegetable er ngii me a iasai me aika. E ngak a diak kingatsku er ngii el mo lmuut er a kesus. E a kuker ngka el chad er a Surangel el ng uasei ng eru el sandei el diak a diak. Obo ngak a diak el sebechek el feel er tiang, le ng ngar er ngii a vegetable er a blik er a, me a sesek me aika me a vegetable el lolekoi a mlo klou el issue el uasei ng diak a onions er a store. Aike el diak domekeroul er a Belau. Ng ngar er ngii a tekoi el bo dosiik. A da me a bebil er a vegetable me chelecha, ng di er kau me a Kambes el uasei a kumes e kemiu el meruul a blimiu. El ika me mo er kau bo molalem a dellomel, bo desansi a rechad er a Belau, me lak deluut el mo uaisei. Kom el mad er a kall e kemam a rebo er a Idung a di ki mad er a kall el mo. Diak, ak kora di bring it up le ng a ta er a kumdasu el uasei ng kirir a rechad er a Belau el dobedebekii a ngera mle mandate er kid er a denguu tia el compact. Se er a lebeskid a seed money er a day one. E a 15 years later e kede di mo er a record. Se er a bo lemerek a ikel kot el 15 el rak er se er a 2009. E a tirke el economist el bla le hire er tir a kabelment er a Belau me te mle er a bai er a Maiong e omes er tia el uchul dobang me a tia el teleteled a dosioch a klengar er kid me a kabelment er kid. E dilu er kid el uasei ng di medechel a edei el buil el kuk ngar er a tekoi me kede mo ousbech aika el ududed el ngar er a trust fund. Ng di ududel a edei el buil e kid a medengarech. El a se er a kuk dengai ikel 250 el miliol. Se er a 2009. El a 2019. Ulekum a tekoi me kede mo mengedecheduch er a Merikel er a klukuk, kede di melai a 5 million. A da kede continue er tia el seed money. Kede mla kmai ikel bebil er a tane, el a kede mengai ikel bebil er a tane, kede Kam kora ochotii a debo er ngii le kurrenges er a cheldecheduch e ng ua el kora mla mo sel mle tekingem er a ngar er a mall el uasei kede metiterol el mo cheroid aika el meklou el beluu le kede mad er a kall. A dang, sebechem. Diak, hal, a record a kmal bleketakl. Kid a ngiluu tia el beluad el msa Merikel. El dimlak el di kid, a Merikel a mle soal el ousbech er a temed me a beluad el kirel a klsoldau er ngii me a euetelel, el diak el euetelel. Ng di te dilu er kid el uasei, aki mo protect er kemiu, eueteliu me kengei er tiang. E a klemera el tekoi a se a chad er a Merikel a ousbech er a demed me a temed. Ng kirir el meleng er ngii. Le oba Merikel a diak sebechem di mo el di ousbech a kloklir me a ikal diak moleng. Me ngak a melemalt a uasei, as long el ngar tiang el mo lmuut a 2004, e bo, e ng kiriu el meleng. Le ng diak sebeched el oba kloklek. Ngii di a Merikel a sebechel el nguu a mlil meskau. Hal, hal, hal. Ng kirir el harau. Ng kirir el melemolem el harau. Hal e kuker er tia kid. El a bo detuu er a tia kid el bla losisebid er ngii a president el dilu el uasei kede mengedmokl er kid el kirel a 2024. Ai, ng sebechel el cheldecheduch. Ng diak. Ai, tia kid el subject el mlo er ngii el uasei, sebeched el uasei kemiu a kiriu el mo meleng, sebechel part er a cheldecheduch a dang. Me sei a uchul, me sei a negotiation. A Merikel a dilu el uasei, aika a tane e bo molalem a dellemeliu, me a 15 years later, e de check el uasei ng tela a dellemeliu a mle ngar er a mle er a kebeas, e tela a mle ngar er a ulad, me ng tela a medechel el mekerang e dorengeseu er tia el sers. Chelechang me a omerek a 25 el rak. Tela er a dellemeled a dilalem e ka se bo moleng. O, diak, te me meleng er a sers, te me meleng er a ngerang. Kom kmal orrenges er tiang. Sei a uchul me aki ulemtok er a compact e kemiu a oldelak. Diak, a record, ere history. A dilu el uasei, ng diak, tiang a diak el kirel economic assistance. Tia diak el kirel mengeseu el mer kemam, le kemiu a ousbech er a kloklam, bo de straight el uasei ng oleng, e soam ngar tiang, e ng kirir el meleng, me a kumtobed e di kemam. Diak, ng diak. Sei a uchul a uasei, bo di leakl el mo dokurits. Ng di kemiu a lebo er kemam, me aika me aki tirka el delebekam me aki kongei el, me a dad a mei er a constitution er kid e nguu tiang. Diak. Me ng di ungil, it's okay, I'm not complaining. Hal, di ungil omlangel. Di ungil omlangel, a argument er ngak a uasei, tia el contract el dechelebangel er ngii, mandate er kau er a every 15 years el mo er a bebul a tebel a cheldecheduch. Tia kid el subject, ng sebeched el otungii er a contract. Hal, me a uchul e ng kid insist el uasei, kemiu a mle scam er kemam. Le kemam a mle derdal, kemam a lorrenges, kmal di ngii me a Mustang, Me a slave a cheldecheduch. Sel taem e kid a ngar er a eungel a Merikel, me tirka a merreder er kid, ke mekerang e negotiate a kaumangelekem er a contract, me a ulterir a contract el mei e ta chimad e hal uaisei kemiu. E sel bo lemerek sel 2004, e kid a lechot er a Merikel er a diak a ulebengelel a language er a compact, a se, diak se ko ngii di el chad er a ngodech el beluu el me soiseb el olab a military er tir. Me a uleba ko se sei kid, ak mo chad el mo er sei el taem, me ak ko se me ke dirrek el kim di metacherbesul. Ko meka, bo tia blik. E kemiu a uase ko ousbech er ngii el okim el rak. E a uriul ko se, ng diak el ak tuobed, ng di ka diak se ko ngii di el chad el ko ousbech er a blim. A rak, kid a kuk sal mal mo kebelung. Ng soad a analysis me a plan, e le ngak sel kumes er tiang a kuk uase. Tia el trust fund a mla mo perpetual fund. Me kede mo melai a $15 million er ngii er a bek el rak. Me a Belau a sei, okay. Kede mekerang e ulekum ngera el tekoi el mo diak tia el 15 million. E kede mekerang er tia el economy er kid e earn er sel 15 million. Kede mo er sel 10 million el meskid a Taiwan. Kede mekerang e mkukii tia el economy er kid el kuk nguu sei kid el. Le ikei kid a ikel dousbech el diak el ngar tia el local revenue el assistance el mei. Sel 15 million el worth er a federal grant. Kede mekerang e mkurullii tia el economy er kid el mo nguu sei kid. Ng soad el mesa el uasei kid kede kirel ker er tia el omerael el kirel sei kid. A di hal e kbeskau aika kid, aika kid a term el mer kid, term el mer kid. A Merikel a uasei ng seed money, tane. Tia el sersiu a diak a tane er ngii me aki meskemiu a tane. E a Taiwan a lemei e ng omes er kid e kokorir a rolel, ng uasei ng stimulus, kede stimulate er a economy er kemiu me ng mo ungil. Aike el teblo el tekoi, ng mla mo tekoi. Ulekum ngera el tekoi me ng medebet tia el tekoi er a 2024. Sebeched el survive, a doltirakl er a president e ng uasei ng sebeched. Oi, el a. Ia, osengiu a kmo ng mo. Ulekum a kumes er ngii, purely kumes, el a kid el numbers er chelecha el taem, e ng kmal di klou a ureor el kirel sei kid. Ng di ng kired el omes el uasei. A rua economic policy me a economic development a diak di el instantly doritm er ngii. Me ng sebeched el uasei, ng ngar er ngii a bebil er a policy that, ia, has been put in place, el bo doritm er ngii er a medium term, a long term, base er a goals. Ng di a diak do, me a ldu me kede uasei, ng kired el kuk mer, at this point in time, e kuk assess er kid el uasei, kede ua ngerang er a sei kid el urunguled el uasei. Ua ngerang er sei. Sei kid. Sang, me sang a uchul me ng mo er a, se er a, tiang organization, 1983. Hal, hal. A 1983, kom kmal, de ko se kom remember. Kid a rirellii a 2020 development plan. E merekong el kirel mo end er a next year, e ng ngar er ngii a ikel moktek el mo mekedmokl, me kede rullii, me kede spend a $4 million er ngii, e ng ulolia er a serang, e merekong a bek el government me soiseb a mo start el mengoit aika el udoud er a compact me aika el ududed el di ngii me a el tela er a rrom. Me tia kid a problem. Ng kirel ngar er ngii a keikak er a beluu. A beluu a di kambes ka bo er a blim, ng diak a sebechem el rullii a blim el diak a sumeng er ngii. E mo er a ikel beluu a beluulechad a uchul ng ungil a keizai er tir, a rua Singapore, me a rua Siabal, me a rua Israel, me aika, ng ngar er ngii a plan er tir. E a leaders a ngar er ngii a guts er tir, me a willpower er tir, e remuul el mo ungil. Kom mesa ngike el buik er a Dubai, el bla interview er ngii er a Jerusalem. Ng diak, ng diak, ng president, ng uasei kede mla mo ungil. O, ng diak, me sei kid a, aika me, oi, me ng kuk president, ng di kuk kid a chad a dirrek el omes, e sei kuk diak el sal mekebelung el uasei, tia el beluu, aika el di se a udoud el molekoi a Kambes, a, kemiu tia el beluu, kemiu se ngar er a 200, keizai er ngii ngar er a 200 el milion. E aike el udoud el budget er kid me aika el grant me a rokui, e ak mei ngar er a 300 el milion a ngar er a investment er a Merikel. Rebeluu, ngar er a 500 el milion a ududed el ngar er ngii er a bek el rak. Ng kired el mla mo ousbech aika el mo ungil a usbechel. A lak e ko el tela er a rrom el bo uriul e kede mei me kede mo er a bubu e telemall. Ka lek mo olkiong el omsa Mister Wilter. Ia, ak kmal orrenges er kemiu e kmal surprise er a kom kmal obes a betok el tekoi. Kid a Moses a melekoi el uasei, tirka kirir el mo meleng e kirir el mekerang. Me aike el melemalt el tekoi el te ousbech er a problem. Ng di tia el tekoi, a tia el tekoi er a Merikel, tekoi er a economy me a ngerang a foreign el idea. Kid a chad er a Belau a diak di used to this. A lek ng mo er a history. Ng ulemuchel er a TT time. E Moses, sel medalaii el ngar er ngii tia el old age center er chelechang, se mle agriculture experimentation. Okay. A rechad er a TT mle try el meruul er kid el uasei, bo moruul a keliu, bo moruul a ureor el produce a mo mesiou er kemiu. E ngar er ngii a fisheries. E mo, te mlo mo er se, send er a rechad el mo er a Hawaii e rullii a diall, uasei bo mongerenger a tuna el me olterau. E te mo er a ungil el ngar er ngii er a tmab er a Hawaii me te ngar er ngii, el mengereker tirka el mlo er a lemei te louded er a udoud. E mei el mo mechar a mlai e mo taxi e choitii a omenged. Kid a Moses a diak, kid a diak aika el tekoi. Me a mkaititekangel, e kid a kldmokl el diak el sebeched el uaisei. Ng diak el sebeched el meruul a tekoi er a economy. Kid tia el mlo me a Johnson a negotiate, me a Joshua a negotiate, rullii a package er a compact el mo er ngii sel ngerachel. E a kureng se kede mla suldii. Le ng soad el dirk olengit. Ka mei me kulekoi me lak bo mterkakl er a rechad er a Merikel e tirka, imam a di olengeseu er kid. Ng kid, ng bai kid a diak derellii a policy er kid. Kau kele mo mtechir a CIA el ngar er a delongeled. Diak, anyway, hal, a di uaisei, tia kid, a fact. Tia kid ngike el buik er a Dubai, kuk dedu er ngii 44 years old e billionaire. Ng mo sa, e uase, ng uase a 1973, e a belumam a di ua, belumam a lmuut el mekngit, aika kora di se small fishing village a tura. Aika ochotii a siasing er ngii. Chelecha el sils, e uase diak a single tourist er ngii. Chelecha el sils, e ng ochotii a siasing, ng ouberberingel aika el blai me aikang, e uase, e 15 million a tourist, e 1 million a rechad er a kemam, rechad er a native er tia el beluu, e 9 million a rechad er a ngodech el beluu el sibai er kemam, e kiei er a belumam. E ngii a ta er a kot el merael el beluu er a beluulechad, kumdasu number 3 er a beluulechad er chelechang. E di mla, tia mera el mekngit el beluu. E tirka di kautok el ngar er ngii a seven tribes el di ka, mle kakoad. Ng di ngar er ngii a chimo el chief el uase ng sick, el melekiis el uase tia kid a vision, e oteklterir tirka el teuid el chief el mo dmak e merekong e rullii a belurir, e make a di a tough decision el nguu tia el beluu el move forward. Me a problem er kid a kired el oker er tirka el mengetekled el lmuut me a remurt. Me a rechad er a beluu a kirir el mekiis el oker er tir el uase, e lak kemiu kom remurt el mo mekerang. Le ng sebeched el mer tiang me kede oldiu el mak le merchetur, ng di lsekum kede lmuut el di metitir a security le te chedam, te meskau a udoud, te meskau a biang me a lechub e ng party ngerang, e kede lmuut el mei er a next year, kede kuk di mo uaisei el ua chelecha. Tia kid a tekoi el molekoi er ngii. Ng di sel blame er a ta er a rechad a diak el ngii a. Diak, ng di kumes er kid, e se kid a tia omes er a ochur. E a uchei er a lekor er a Kambes. 1994 el mei er chelechang e ng 25 years. A Nakamura 8 years el orreder er kid a Tommy 16. Ng di tir el terung me a 24 years. Me tia el problem er tirke kid el mle leader er kid. Le tirke a milengetakl er tia, te mle captain er tia el diall. Me a doltirakl a tekingel a president er chelecha el taem e ng uase, kid a kmal mla make er ngii, kid a mla mo high income society compare el mo er a day one. How true is that statement? A belkul sel tekoi el Joel tia kid. E a sel bo er a UN e ng bo m-apply aika el grant, e ng ngar er ngii a ikel olekoi el uase a lsekum ke pass er a 7 million, I mean, 7,000 and tela a year per capita. E tia el beluu a mla mo soiseb er sel level el mla mo diak el kired el omeskii a grant. E kid a tela er chelechang, tela, a kumdasu e kede ngar er a 11 and tela. Me te kmo el uase ng diak, kemiu a mla mo kiriu el di kemiu le ng kom mla mo er tirka el ochur. Engdi sei el kulekoi er ngii el uasei, a high income a diak el belkul a kmo el uasei a delengchokl a ungil. Kom mo a betok el economist. Just because e kulengesii a minimum wage el mo $15, a diak el belkul el kmo el uasei, tirka el chad er a Merikel a cherodech er ngii er chelechang. Diak el belkul a kmo el uasei ng mla mo ungil besul ngike el chad el kiei er a Merikel. Me kid a ngar er tirka kid el tekoi. Ng di bai sel mdilii a kumerang er ngii el tekoi el uchelel tia el show a kmelekoi er ngii a uasei, a Belau a remengetekled a kirir el come up with a policy el kirel a investment er Belau. Me ng di ungil a allow er a rechad el mei el omekeroul a hotel er ngerang, e ng di ng kired el mo own aika el tekoi me a lechub e kede mo omesuub el mo er ngii. Ngak a lek tia el tekoi er a kesus e tia kmal appropriate el taem er chelechang. Mla start a campaign. Me a kesus ak mlo er a campaign. Kot el campaign el bla invite er ngak a chad el soal mo governor me ak mlo. Ng di a kuk di Ngeremlengui me a Melekeok me a Imeliik e merekong a rest er a state. Ng diak, ng di mla muchel el di ka isois el mo. E? Me ak mlo me a kurrenges er tir. Aike el lolekoi a Joel er tia el mlo merek a kmal mera el tekoi. Tirka el chad el campaign a dirkak bo lolekoi a tekoi el uasei doruul a economy. Dirkak bo lolekoi a tekoi el uasei doruul a housing. Dokerang. Te di kmo, ng di mo dechor a chad e mle uasei, ngka a kmal ungil e redil me ng kirel mong. Le ng a redil er Belau a olab a chidib, me te meduch el mengereomel. Ka le kuker kau, tiang, ak mla er a ongeru el kan. E se er a ki bo melekoi ki meruul er a bill, a llach er a constitution el mo kmo el uasei, kede omesterir a preference a redil, el try el meruul a redil el mo betok el ngar er a public office. Tia ng se mla debate. E a Sandra a kmal blo respect er ngii er a lebo longedecheduch el uasei, ngak a diak el soak el mo chad er a Congress me a lechub e kbo president le kredil. Sel gender er ngak a uchul ak mlong. Ng soak el mo le ksebechek tia el ureor. Ke medengei, kid a chad er a Belau a dirkak a chad er a Belau. Kede dirk ngar er a se ngka a dak me ak sengkio er ngii. Ng diak lomdasu el se ngka a lebong el bo lemekngit e kemam a ki mo chebuul me a rebeluu el mo chebuul me ngii me ng mo chebuul. Ng diak lomdasu sel tekoi. Lomdasu el se ng a dak me kbong me a bo kuruul er a mechesang, ngerang el bo lsukak. Ouaisei, ng diak? Uaisei. Ng tekoi uaisei er chelechang. Uaisei, kmal uaisei. Kmal tekoi el kengei. Chelechang ngar er ngii a chimo er a subject el soak el bring it up el mei er a tebel. A tekoi er a open government. A kumdasu e kid el rokui a mla witness er a government el te di oltobed a ikel lomdasu e ng ungil chisel a government e tir el oltobed a ikel soad el oker el tekoi. E ng ngar er ngii a llechud el uaseng open government. Open, ngak tia el melekoi a llach el uaseng open government. E ulemuchel er a. Ng kirel mo selective government. Ng ulemuchel er a airport. Kid a di el mle rongeseterir a resenator el mlo kaititekangel er a. Me se kumdasu er ngii el mondai, ng dimlak el meketiit el mo er a ulebengelel. Ng di ua el silisichii sel uldasu el uasei a kabelment a sebechel el orreked a information. Chelechang ng ngar er ngii sel dilubech er tia el mlo merek el Sunday. E a kumdasu e se kirel el olekar er a rechad er a Belau el rokui. Le a rebulis a kmal betok el taem a rechad er a news a sorir el mo medengei aika kid me aika kid me aika kid, e te uasei ng diak. E ousbech er a chimo el tekoi el uasei ng under investigation. Engdi tia el mlo merek el Sunday ng ua el milseseb a obis er tir. Tirka kid el chad el orreked aika el information a milseseb a obis er tir. E a doltirakl er a simbung e kilong mechelebed a Moses. Le ng chetirir a lebong e diak el kirir el melai a siasing. Me ng diak tung mekngit a question er ngak a uasei, se ng ngera uldesuiu er ngii el strategy. Tia el uasei, berem di le kemam el kitiit me sel ki mo dengelii a henzi er ngii kung e ki mo tobed el mei er a kua, lak di mo oureor el di oker e diak el kiriu el mo medengei. Ka domuchel er kau, Kambes. Se kumdasu e ng outdated policy. A kumdasu e there are ways el sebechir a re law enforcement officers el provide a information el diak el subject er a put er a investigation into jeopardy, me a lechub e bo letemellii a sel ongoing investigation, ongoing investigation. Aike el information, aike el, ng dirrek el di simple information el uasei, tela el klok, ngerang el taem, ngerang el tela, a dirrek el meringel er tir, le ng also, a kumdasu e te uasei. Ng diak kudengei el uasei, tir a diak el, tir a melekingel sel ikang, me kede blechoel sel debong a blechoel mo er a director er a blai er a bulis, me a lechub ak mo er a director er a NEA. A leko ak melekoi el uasei, kemiu a dirrek el ngar er ngii a lemiu el follow, mo ruul aika. Uaisei, uaisei, le kede kuk honor sel. Me ka di kbeskemiu tia el example el uasei tiang kirel beot el tekoi. Omko ke mo Moses el uasei, mla er ngii a seseb er tia er a kesus. El dul uasei ng diak el somam el melekoi, se ng ngar er ngii a temellii er a investigation. Ng diak. A kumdasu e, me a ungil, oi. A kumdasu e ng bai, you know, tirka dirrek el mo meduch el ousbech er tia el media. Le sel lsekum me seseb a blai er tiang, a lomar tia el bulis me a lak, ng di Ngeroker me a Belau me a Oreor a di mla mo medengei el uasei a blil a Joel a mla meseseb. Isei kid a. Ongkuk, okay. E le bai ngar er ngii a remilsang. Uaisei. Oi, e le tia kid a kmal problem e ke mla dulii tia, Joel, e ngak a meral, ak mlo medakt el uasei tirka el buik a locha olbedakl. Le ngak ngar er a obis er ngak e ng me tips er ngak el uasei ng mla meseseb a ert, me a mlai er a medal a blil a bulis. El mlai tirka el chad er a drugs, tirka el bulis er a drugs. Me ak spidol, me ak spidol. O, e me ak spidol mo er a blil a bulis, a kbo ng diak. O, dimlak. A kora, e kuk er a renguk e ng diak, tirka el, dimlak a, me ak kumdesuam, me ak, o, me ak spidol mo er sel mechutel el museum. E ak bong, e me ak bo a ngar er a chimo el bulis el dengchokl, me ak kuk di mlo el dmul a ngar er a tendori. El mo kumes er a mlai e ng seleseb, e ng ngar er ngii a tento er a bebul, me a eret. Sel blil a mesil a selesel. Me ak mera el mo el kuk mo siasing e ng mo a ngar er a bab el bulis a tuobed el ikel a lorael el bedul ngak e ng ua el klakoad. E uase, ng diak el kirir me ikang tuobed er tiang, ikang diak el kirir, ikang, kemam dirrek el mle 24 hours. Me ak kmal omes er ngii, me ngak a dirrek el kuk mlo obal a renguk el kuk uase, ngkang, ngak a klubak, me de rokui a rekik, ngkang a mengelebed er ngak er tia el tekoi. Me ak mo, ak di mle osiik el uase, ng mera el tekoi, ngera dilubech, ngak a soak el melai a siasing. Diak bo melai a siasing. Ng bo, sei. Otebedakl, otebedakl, me ak nguu a mlik el tuobed, ak sei, diak el, ungil ikang, e merekong e mo er a outside e nguu a siasing er ngii. Ng di, anyway, ak kmal mo mekngit a renguk er ngii, le kumes er ngii el buik, e ak omdasu el se er a kot el ngar er a skuul el mei er a Belau er a 1972, e ng locha dirk tolechoi, ng locha dirk tolechoi a lenguu el ngar er a elementary school. Ng di sel kumes e ng kambes, ak omdasu e ng diak kudengei el uase tirka a remerreder er tir te mengedecheduch er tir el uaikang, e ng di cheleuid el uldasu, me a cheleuid el tekoi, a lsekum kemiu a ngar er a kabelment, e duubech a telemall, e diak mo ouchais e ng bai ungil omereched el otebedii el uase, ngera miltemall, ng mla er ngii er oingerang, tela klok e ngera klok, ikang e ngar er ngii a rechad el miltemall me a lechub e ng diak, mo tebedii kung e a kuk siraber er ngii a ngar er ngii a uriul siraber er ngii, le mo sebechel el uchul e ko bai metik er a remelemall, especially a lsekum ng tekoi er a delengerenger. Me ng kmal diak understand er ngii me ak, kemiu ng diak momes er a rechad er a Merikel, me a rechad er a English, a chad er a Siabal, dosuub er tir a rolel aika el meklou el siraber er a telemall. Ng kmal basic el intelligent me ak mo, either ng eru el tekoi. Either e tirka a kmal bo ngkurab er tir me ke belungel diak lodengelii a teletelel a ureor er chelecha el beluulechad. Me a lechub e te kuk kmo er tir el uase ng diak el kiriu el ouchais er a rechad er a news story er aika. E aika el tekoi a diak el tekoi er a blimiu e ruchellei. Ng diak el tekingem me a diak el tekoi er a ruchellei. Aika a tekoi er a buai, a tekoi er a rechad er a Belau. E a rechad er a Belau a ngar er a llemeltir me medengei el uase ngera mla metemall er a klengar er tir. Le ka morrenges a lsekum ng meseseb a mlil a tirka el chad er a drugs a 20 feet a ridel a medal a tuangel er tir. E tirka el merreder er a drugs a meseseb a mlil. E kid ng ngar er ngii a security er kid, e le kid a kiei er a rechad er a Belau. Se de oumerang el uase ng diak a rechad el me mekoad er kid er a blid, me te me mesa a blid, a lsekum tirka el chad el olab a boes. E sel basio, a 24 hours a rebulis a ngar er ngii, se obis er a CID, me a rechad er a drugs. Me ng bek el beluu er a beluulechad a kmo omes el mo er ngii a oikid el tekoi, e tia kmal mla mo meringel e ngka el merreder er a bulis er a drugs a melseseb a er tir ngii er a mo ngerang. Oi. E te ouchais el uase te ngar er a Australia, te ngar er ker e ngii a mo text el uase ng mla meseseb a mlil, me ng di miltelatl. Tia mlil el ousbech er ngii. Ng di. O, me ak uase, ng bai soak el mer tia uase, ng diak bo dedak e dengesuir ngka el chad el rues a udoud, ke mekera el bo suir. Le ng dirrek el chebuul e ngka el chad a oureor, e oba personal mlil el oureor, e meseseb. Me a question a uase, aika kede di lmuk a normal el beluu er a beluulechad, kemiu el ngar er a oureor er a blil a bulis. Ng kirel kubii a chad. Ng diak el sebechem el oungerachel a ureor el metemall el uaisei, a le tia el tekoi er a drugs a kmal mla mo meringel, kmal oberaod el tekoi er chelechang. Le ng diak di loleseb me a lmuut er a merreder er a drugs. A redil me te mla mo involve er ngii el oltuu er a uchir, e olab me soiseb er tiang, e ngar er a chesiak el bus e olterau a drugs. Ng di sei kid a kired el kumdasu e kede kerekikl el omes er ngii. Ng teblo el kmal meklou el telemall a dilubech er a Belau, a chimo dilubech er a Belau, te mlo melemall er a kloklel a merreder er a, ulekum ngike el merreder er a tekoi er a mekngit el kar er a beluu er a Belau. Me a ngike el kuk omtechei er a rechad er a llach el oungerachel er a llach er a beluu er a beluulechad a lebilkodir. Ngike el lebilkodir er a beluulechad a dimlak bo el tutau. E kede mo medengei el uase ngera dilubech er a beluulechad. E a melekingel a kabelment er a beluulechad me lmuut er a governor me ng me tuobed el me mesaod el uase ng milkesakl, ngera dilubech, e aki oureor el kirel, e osmik rolel a justice er tia el beluu a diak el muchel. E a rechad er a kabelment er a Belau a dirkak a chad el oungerachel er a kabelment er a Belau el me tuobed a ouchais el uase ngike el omtechei er kid el omdechem er a redengerenger el chad el mekngit el kar a bla lsesebii a mlil. Ng diak. Te uase becherei me di le kemam el chellumer er tia el berrau. Me a question er ngak a uase, sei kid el tactic er a lousbech er ngii a kabelment er kid, me sel kuk tactic el lousbech er ngii a kabelment er a beluulechad, me a rest er a kabelment er a beluulechad. Ngera ungil er ngii? Ng diak, ng diak a soam el comment er kau. Me a Guam a ldu a sei, me a Siabal, me a Merikel, te me tuobed a chad el oungerachel e smodii tiang. Ng diak. A comment er ngak el kirel a tia el tekoi e Moses el mo lekoi er ngii, kemiu a chad er a news. Sel constitution er kid el ngar er a klisiich a lebeskemiu. Kele ungil me bo review er isei. Se ng kora beskemiu a kmal wide el, oi, sebechiu el mo mei. Me sel lebo el stop er kemiu e tirke ng diak lolengit er a llach. Sei kid a ta er a tekingek, a ta er a tekingek a kom mengedecheduch e ngak a kuk omdasu er a ta er a tekoi el ua tia kid. A kurrenges er a Merikel e Moses. E a Congress er a Merikel a mla se Trump, beskemam a ikel babier, me ki mo omes. E ng uasei, executive privilege, ng diak kumeskemiu. Aika ngar er ngii a llechul tekoi. Me sel dulu uaisei e ng mo, te mo, me lak medengei el mengerang, sel kumes er a Merikel e te mla nguu el mo er a, te mla nguu el mo er a beluu el uasei ka mo omes el tiang, ngka ng kirel orreked aikang. Me sei kid a uleng, kid a di mo meoud er tia el tekoi e ng di kala ngar er ngii a llechul. Me kele bai ungil bo lebleketakl e ng mera el kora a uchul a kuker tia el ker el uasei. Omko ke mo el uasei ng ngar er ngii a mla er ngii a seseb er tia el kasus. E se ng hinder er a investigation. A ledu el mo choi ng ngar er ngii a tomellii a investigation. Ng diak. A di sei kid a kumdasu e ke mle mention er a government er a Merikel, me soak el di ochotii a uldesuek el kirel sei. A government er a Merikel a uchul me kede mo medengei el uaseng ng ngar er ngii a modengei tia el government. A Congress er a Merikel a lotechei a chimal. I see. Me a rechad er a news er a Merikel, me te, ng uaisei, ng di, a di tirke el dul se investigative journalist, te mekerang. Ng di Congress er a Merikel me ng diak lochib a medal er aika kid el tekoi. A kumdasu a government er kid, a Congress er kid a ochib a medal er aika el tekoi. Me ng mla meseseb a mlil a chad er a oungerachel er a drugs. E di kid el tang a mer tiang me kede melekoi er ngii. E a rechad er a government er kid el rokui a kuk mesaod a ngodech. E a tekoi er a mekngit el kar a kot el klou el mondai er a chelsel Belau. Er a taem. O, e se a lsiseb a president me a vice president er a 2017, e te dilu el uase zero tolerance. Me a vice president a mle dechor er a medal a Senate, e uase tia isei el kot el klou el mondai. Ng kirel mesmechokl a lsekum kot el klou el mondai. E a merreder el orrurt er a otutel tia el llach a lsesebii a chert er ngii e sosebii a mlil. E kede di lmuk. Tia kirel mesaod. Me a lechub e ng kirel ngar er ngii a melekingel a kabelment el me tuobed el order er ngii el mo ungil me ng mo diak el dulu el uase kemiu a rechad er a Kausisechakl a di komiu er ngii. Ng kirel ngar er ngii a ngerel a kabelment. Se kid el renguk er ngii a diak a ngerel a kabelment el, e le a kurrenges er a news e ng dimlak a ta er tir el mo mesaod er ngii. Diak kudengei el dimlak el ngar er a rokir, ng dimlak bo losaod er tia el mlil a ngka el klengar er ngii el chad a mla mo, a chert er ngii a mla meseseb, me a mlil a mla meseseb. Or a press conference. E a press conference a kmal diak el kora klou el tekoi er a uldesuir. Te tia el diak a belkul el kuk di kekerei el ngau. Diak, te milsaod er a OVF. Te di milsaod er a OVF. Diak, tekoi er a omilil a OVF. Diak, a kumdasu el uase aikei a meklou el tekoi el kired el. Ia, hale, kom ngar er a OVF me a le kulekoi. Ng ngar er ngii a chais el kurrenges el uase a lebo a rechad er a Ngaraard a mla rullii a kmal ungil park. Mo er ngii sei kid el. Ngar er a Guam. A leko kmo mes. Ngii a rubak er a Ngaraard a kamkerir. Ngar er a Guam. Oi, a leko ngar er ngii a te mla rullii a beach me a parking me a ngar kirel tia el tekoi. Me se ta er a improvement el mo er sel beluu. E meketeket er a loruul er ngii. Tia kid el kuk loruul er ngii er a rengrak a ta er aika kid el stimulus money. Sel ngar er aika udoud el tilobed el mo mengedmokl aika el park. Me ng, e, me ng hal kuker, ng sebechel a bek el beluu el apply aika el meruul a park er tir. A lsomiu. O, ng di kemiu a kuk ngodech a somiu me ng. Diak a kuk ngodech a. Ng diak a kumdasu el uaseng, aike e Ngirmang a teblo er a kmal mle kldei er a meklou el tekoi el kumdasu. Tia el Open Government Act, me a tekoi er a compact, me a tekoi er a rechad er a government el oltirakl a llach e mengedmokl er a government er tir. A kumdasu aika kede omes a simbung e a ta er a kmal mle kora mondai er kid er aika el mlo merek el Sunday, a headline er Belau a di mle negative el rokui. I see. Ng uaisei. A ta el merreder a bla le arrest er ngii a SP, a ta el merreder a loukerang. E le kede mla mei el mer a ta el merreder a bla lsesebii a mlil. Kede mlo fall short er sel tekoi el dilubech el mo er a beluulechab el mo er ngii el mekerior el redil el dilubech a kerior el mo er ngii. Oi. E ng diak a bosel. Ng diak, ng di Joel. Ngak a kumdasu e, me kau Ngirmang a kumdasu e kid a mo kired el change er a strategy er tia el Kausisechakl el kirel a tekoi er a politics. Er a diak el ngerang. Sel kilsa a kesus a kmal mlo kora down er ngii. Le aika el dosaod a diak el ngii a sorir a rechad er a beluu. A le ng diak lengit, ng diak el sorir, le ng diak kudengelii sei. Ng di a kirel a kesus, a kmal dimlak a ta el chad el mo dechor el oker er ngka el soal mo governor el uasei. Ng bo mo mekerang. Ngera uldesuem er a beluu er a Ngeremlengui. Me ngak aika kid el two question a mle ask. E dimlak el sebechir el answer me ak medengei el uasei tia el tekoi a ikel molekoi er a rasio el uasei kid a kmal dirk cheroid er sel uldesuir a revoters er Belau. Ng dirk sorir el oubarir a Guam, e merekong e di a cheldecheduch er a delongelir el uasei, ngikak el mong e ak bong ak mo olengeseu er kau. Ng mla mo diak el dul uasei, ngikak el mong e ak mo osiik a cheldechulel a Belau a mo independent er a udoud. Ai, kid a mesaod er isei el kirel a beluu. Ng di a rechad er a beluu e Moses a diak lomdasu el ua kid. Te dirk omdasu el uasei, ng chedak, ng diak, ak mo mechar a biang, ng ngar er ngii sel mlo klou el tekoi er a Belau el uasei, ng lak di mka oil a malt e msengkio. Ng di kumdasu e ng klemera el tekoi. Ng dirk melemolem. Ng ngar er ngii a chimo er a tekoi, ng mlo kora tekoi er a sengkio me ng soak el otebedii er chelechang, oi, kmal klou a ultutelel el tekoi, e kmal ungil medengelii. Sel government, sel Civil Service Commission a mla er ngii a government. E a president a mo er a sel lebo el president e ng milkodir. A Civil Service Commission, kemiu a meklou el chad el medengelii, a mla ngar er ngii er a bek el beluulechad sel chad er a government el kirel el omes a teletelel a mendor a rechad el oureor, me a rechad el mo apply a ureor, te check el uasei tirka te qualified e ng diak, e mesterir a test, e merekong sel lsekum a chad a kuk a merek, el mo kubi er ngii el ngar er ngii a telemellel me aikang, e tirke te ua kerrekeriil el oukerrekeriil. Sei kid a ngar er ngii, e diak, e tirka el elected el chad el mo obis a diak el kangkester er sei. E tirka dirrek el moruul er a chad, e dirrek el kubi er a chad, e harau a chad, ng diak el kangkester er ngii. E se er a lebo lomuchel, se a bo dokurits, e te milkodir sei. E merekong e melemolem el kuk chad el mei er chelechang me ng tirke el mo president er a Belau. Hale kuk ouchais er kemiu, ng diak kudengei el uasei tia ngera me kede di lmuk er ngii el mei er chelechang. E ak mla melekoi er a rechad er a Congress e te choitii. Tia kid, ngike el mo president, ngike sain a bek el personal action er a government. Me a lsekum ng chetil a chad, e ng diak el bo loureor. Me a lsekum ng soal a chad el ngchedal e ng mo oureor. Me te ngar er ngii me aika el requisition er a government a domes e ng president er a Belau a sain. E kede melemolem er ngii el mla mo tedei el president el ngar er ngii. Me a kumes er ngii me ak tiang a kmal metacherbesul, mo lmuut er a debo er a ua California, mo lmuut a government er a Merikel, e ngar er ngii sei kid el omtebechel er tiang, le tia kid a ta er a uchul a sel corruption. Sel omelibas, e delengerenger el ngar er a government. Tia kid el teletael. E kired el stop er ngii, kired el rullii a llach. Chelechang a sei kid. Ng di ng medechel el mei er chelechang. Me ak kmal ungil kemiu el lmuut el mo er a obis er a mo er a Olbiil er a Kelulau me a mo president me a vice. Mo uldesuii tiang, e tia el lsekum ng diak el stop er ngii, e tia el beluu a di mo el sensang el beluu. Ng diak, ng di sei kid a kumdasu er ngii e ng klou a belkul el tekoi, el kmal mle kired el mesaod el rokui el tekoi. Tia kid el tekoi er a corruption me a tia el tekoi er a politics. A di kora di soak el di dulii er a uchei er a kmo Olbiil Mesa Kambes el ng medechel a elolem el bung er kid. A uasei ng diak el kired el give up e. Le tia el blame witness er ngii er a kesus a diak el ketengel el dubech. Tia kid a bai practice er Belau el mei er chelechang a uchul me kede kired el omult er ngii. Me ng kired el blak a rengud el di melekoi el uasei lak molab a chirkemiu el sengkio, me a lechub a lak molab a resechiu el sengkio. Molab a uldesuiu. Tia kid a beches. Le ng ngar er ngii ngike el obekuk el rubak el dul uasei kemiu kom ta el rasech e ng uasei ngak a o. Ka mo ker er tir. Di ak meskau a last el olkiung el eko er kau me dul last el tekingem e ng medechel el elolem el bung e do lemolem el. Oi, kemiu el kmal mle ua politics. Diak, kom saul e kora idung e. Ngak a di soak el di lmuut el di mo telkib el touch er sel ikera compact, le tia kid el mla er ngii sel, te mla start er a listening tour me a mo er ngii a compact review. Ak di uasei, sei kid el uldasu, sel mle urunguled el uasei a beluu er a Belau a mo ileakl el mesisiich el beluu er a ta er a klebesei el di mo ngii el orrurt er a economy er ngii. Sei kid a dirk standing er kid sel bo desiseb el mo mengedecheduch er a Merikel. Sei kid a kmal soad el mo medengelii le ak kora omtau el uasei kede kora mla nguu me ng kora mla mo secondary nature kid el uasei, o ng diak, kid me a Merikel a kuk di mo soiseb el mo mengedecheduch, e di ta el merael el mo er uchei. Me ng locha mo mechitechut sel deruchelled el uasei Kede mo negotiate kid a Merikel, le ng alii kid a kmal ultimate goal er kid a uasei, me ng sebeched el kim di a Merikel, bo di el kid el mekedereder er kid el with full, so sei kid a soak el uasei, sel bo er ngii a cheldecheduch, kede kora mo er a chelsel a chimo el room e uasei, sei kid a chelecha bo dobang, kede mera el mo tmuu, kede kora di accept er ngii el uasei, ng kuk loba er a 15 years, let's go ahead and 15 more years. Sei kid a. Sei a kerik. Kale ko el kiung er kau e, Ngirmang. You have 2 minutes. Ng diak, ng mla kired el cheldecheduch er ngii, a kumdasu, ng dirrek el ungil tia kid el exercise a lechub e tia kid el mo soiseb er a omesodel tiang, tekoi er a compact. Le ng kired el cheldecheduch er a delongeled, me a rebeluu, me a rengalek er a skuul, me a rechad er a beluu, cheldecheduch el kirel el uasei, e lak mekerang, me ng mo sebeched el oterekeklii a ungil rael el bo doeak ngii, me a uldasu, ngera me a ngera ikel kuk priority el bo dongedecheduch el kirel. E sei kid se ng mo bleketakl el uasei me a beches el government sel lemei, e tir a mo kuk oungerachel el mengedmokl er ngii el eua el rak, e dirrek el ungil a mesaod er a temel a sengkio, me sel bo de sengkio er a rechad el ultuil er a tekoi el klemerang, me a ungil tekoi el olekoi el kirel a tia kid el tekoi er a compact, me a bebil er aika el issue er chelecha el bla dosaod. Ngera uldesuem e Udelei Wilter? Ng diak. Last el comment er kau er a ngii di el subject. Oi, ng diak. 2 minutes. A tekoi er a compact, kom di mesa tia el title er ngii. Ng freely associated with the United States. A kumdasu e Kambes e a answer er a question er kau el mle soam el oker er ngii el uasei, kid a sel dul me ng soam el mo independent. E a kumdasu e aika kid el tekoi a mla uldesuir a leaders er kid. Te uasei lak ki bo mechedereder a ngii di el beluu er a Micronesia. Ng dimlak el sal sei. Le ng ak remember a rechad er a Belau el dul uasei, sel mei a Saipan el dul uasei, aika kid a non-negotiable point el mle aim er tir el uasei, ng diak el sebeched el mo uldak a rechad er a Marshall e te betok er kid. Me ng diak a rolel e a debo er a Olbiil me kede di mechitechut, me a debo er a osiik er a president me kede di mechitechut, a rechad er a FSM. E kid a kot el mle betok el udoud a de generate el mo er tia el organization er a Federated State. Me ng sei kid a kumdasu e ng mle moktek er kid. Ng dimlak el moktek er a kumdasu e ng dimlak el sal kmal ngar er ngii er a uldesuir a rechad er a Belau el uasei, ki bo el di el kemam el omecheluch er a kabelment er kemam. Te locha omdasu el uasei, aki mo independent er a uldasu el di kemam, mengedereder er kemam, e ng di aki di melemolem el bereked er a Merikel me te olengeseu. Sel kumes er a omeruul e ng kora uaisei kid. Me ng uchul me ng diak, a leaders er kid a diak el dul uasei, bo moruul a sers, e bo doruul a rengul a diokang, aika el tekoi el produce a udoud. Le aika sebechel el meruul er a Belau. In fact, a rechad er a Siabal a milai el mo ngeremlengui, e rullii a koba e meruul a sukal, me a rrom, me te mirruul, me aika el kem el pineapple. E me ng udoud el mla er a Siabal el mei. Ng di kid a diak de bo er isei. Me ng kora omdasu e Joel el uasei, sel tekingem el uasei, ng di mle bita el chimad el olengit er chelechang me a teblong a locha mera el tekoi. Ng uaisei. Ng diak le chelechang a kumes er a sel kot el klou a belkul er tia el rokui el tekoi, tia el lmuut el mo mengedecheduch er a kabelment er a Merikel. Ng di ulemuchel e ngak a se kid a kuk osengek er ngii. Sel dedu el uasei kede mlo independent, alta ng tia el 25 el rak, e tirke el chad el oungerachel er tia el kabelment er kid a mla mesiulid el mo cheroid er sel mle soad. Le kid a mle soad el independent. Sel obo er a kabelment er a sel llechukl el contract er kid me a treaty er kid me a Merikel, e ng diak el sebechel a Merikel el me soiseb el me mengedereder er a chelsel a kabelment er a Belau. Se kmal diak el sebechel. Kede di beluu me a beluu. Ng diak bo mtuu el mei a sei a hear kemiu a mo er sei me a ngerang ngklel a mo er sei. Ke medengei el uasei. A di ta el ngar er ngii a kired el ouchais er ngii el uchei er a doruul er ngii a tekoi er a military. Ng uaisei. Kid a sebeched el mengedecheduch a trade me a Siabal me a. In fact, e sebeched el outrade kid me a rechad er a mainland China e a rechad er a Merikel a dirk control. Hale, ng di ke medengei el uasei kede mla mekerang. Kede mla. Ak beskau a statement er a Minister of Finance el mo er a Olbiil er a Kelulau. A rechad er a Merikel a mla kmo ng aika el udoud er a compact el mo rullii a rael. Me chelecha te kautoketok er a delongelir, e a Merikel a mo kats er sel argument le kid a mla mo smau el Merikel a oungerachel. Ng uaisei. Kede mla condition a uldesued el mo uaisei. Er tirka kid, aika el merekong el 25 el rak, e tirke el ulungerachel er kid a mla mesiulid el mo cheroid er sel kilong a koad er ngii a Moses el uasei. E aika kid a hotel, a kot e kede mla er a compact el teluk a temel el uasei 2044, e mla mo kirel di kid. Uaisei. Uaisei. Ng di a kede mla change er ngii el mo perpetual. Belkul a sei ng endless. Endless. Tia di ngar. Kid a di merekong el younger brother. Sei kid, kid a intention er kid a locha sei kid. Uaisei, a kumes er a temed e ng di tirke el accuse er a leaders er kid me ak bai di ua ikel lolekoi a Kambes el uasei, me de bo tir a leadership er kid, me de bo a policy er kid el uasei kede mo mekerang. Le kid di obeketekoi el uaisei, diak a ngera el derellii unless el ngar er ngii a policy to follow. Ng diak, me chelechang a soak el omtechei er kemam el rokui e mereng a suliu, e olengit er kemiu el uasei, doltirakl er a tekoi er a politics, e lak molab a chir kemiu el sengkio, lak molab a rsechiu el sengkio, molab a uldesuiu. Me kemiu el chad el run, tia kid el olkiong a sebechiu el ousbech er ngii. A beluu er a Belau a sebechel el orrenges a uldesuiu. Mo er ngii a sengkio er a Melekeok, Ngeremlengui, Imeliik. Me ki invite er tir el mei? Ak invite er ngike el chad el sebechel dulii a uldesuel e sebechel challenge er a Kausisechakl er a ngii di el tekoi el ki mo mera el uasei ng klungiolel a beluu er a Belau. Kom kmal mesulang e mei chikung, e a tekoi el kim dilung a kmal di tekingam. Tekoi me a uldasu er tia el blai, me ak mereng a suliu, e mereng a suliu tirka el buik el oungerachel er kemam. E oureng er kid el rokui me bo lsebeched el mo er a kuabes er a chelecha el mei el 24 el kebesengil a buil, e doutkeu er a United Nations Day. Kom kmal mesulang el rokui, e mei chikang.